Ministra Edukasaun Dulce Soares konvida Prezidente Repúblika atu partisipa Zoom meeting entre estudante timoroan no mós estudante Austrália ne'ebé sei realiza iha tempu besik. Bainhira remata hasoru malu, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Sesta ne'e dehan, nia lori konvite ba Prezidente hodi partisipa Zoom meeting ne'ebé sei hala'o ho estudante timoroan no estudante Austrália. Sin, ohin ami mai, ami lori konvite ida mai hato'o ba Sua Exelénsia Prezidente, ne'ebé mak iha dia 30 agora, atu iha programa ki'ikoan ida iha Eskola Ensinu Sekundáriu Katóliku iha Turiscai, atu halo Zoom meeting ida entre estudante iha Timor ho estudante iha eskola iha Austrália. Ne'e programa ida ne'ebé mak mai husi vizita ida estudante husi Saint Xavier iha Sydney, sira mai, sira bá halo estájiu iha eskola ne'ebá. Depois, kuandu sira, antes sira fila, sira halo enkontru ida ho ha'u, sira hateten katak estudante sira iha ne'ebá, sira hatene lee inglés, nune'e mós hatene hakerek, maibé sira iha problema, sira labele ko'alia. Entaun, ha'u dehan ba sira, karik imi bele kontinua ajuda sira, oinsá mak ita halo Zoom meeting ruma para sira bele kontinua pratika sira-nia inglés. Ministra Dulce hateten, Zoom meeting ne'ebé mak sei hala'o liuhusi kompañia Telemor Serve no Zoom meeting ne'e hahú iha loron 31 fulan Agostu. Hahú iha atividade ne'ebé iha, depois kontinua semana tolu, eskola Sydney ho Turiscai sei kontinua hala'o konversa ho lian inglés. Durante enkontru, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia kontinua fó apoiu ba Ministériu Edukasaun ba servisu hotu. No Prezidente mós hakarak nakloke ajuda ba Ministériu Edukasaun, bainhira iha problema ruma iha edukasaun. Emerenciana Pinto, STL News.